Como minister di Labor, mi ta contento na momento cu e presupuesto supletorio pasa, pasobra trahado tambe haya pago. Y como minister di Labor, no solamente mi t'ey pa e trahado den sector priva, pero tambe mi t'ey pa e trahado den sector publico. Pues ey mes, nos ta spera cu gran entusiasmo ora cu ora yega cu parlamento mester vota e presupuesto supletorio, pa asina, manera corectamente pa describi Brian, ambtenaren, gelijkgestelden, trahadornan, cu ta den fundacion hay un pago cu nos kier cu nan tin derecho di budget. Pa loke ta trata e reunion, bo e debate ta duro y mi ta kere cu tambe bira rato di proximo siman, kisas luna, tin cu mas duro, no, pasobra djis pa mi un rato trek recht loke mi bisa cu tin caso riba mi, riba mi no tin un caso, no, pa tur claridad, y m'a duna nan awe den mi segundo tanda un tiki sabor na mi coleganan cu a pidi reunion, un poco sabor di loke ta bin di mi banda pa ora cuminsa defende mi mes. Ma nan bisa, si bo ta bin, bo bisa ataca mi cu mitrailleur, mi no ta bay trata bo cu handschoen di seda, mi ta bay ataca bo cu mitrailleur back, defende mi propio integridad, mi kier mi gestion, mi maneho y tambe pa por keda pone cos den contexto. Lo mas importante ta cu nos trabou ta sigui. Mi ta aki na manera bisa den parlamento, tanten cu recto proceder acompaña mi maneho, comite y cu confiansa di un mayoria den parlamento, cu confiansa di nos comunidad pa realisa tur e obra, tur proyecto cu nos mester realisa den interes di nos pueblo, nos pais, cu mi tambe keda sigui bay pa dilanti y mi ta keda haci mi best pa mi pais. Y, bon, awor cu mi a caba di mision di Spaña, boso tabata na Suiza, na Genève, ilustra e importancia di proyeccion internacional di Aruba. Aruba a saca cara pa nos rumannan di Sint Maarten, pa cu un schouder cu schouder na Suiza, y despues nos a sigui na Spaña pa loke ta trata parti energetico. Y bon, ami ta un futuro briyante pa Aruba. Nos tin problema cu nos mester atende. Un dia cu con bo sigura pa atende futuro di bo pais, asunto di bo pais, cu bo finanzas publico mester ta na orde, bo mester tin bo pueblo contento, bo hende contento. Den caso aki ta toca awor aki pago pendiente na trahado di gobierno, na gelijkgestelde, corectamente manera bisa, y esey nos tambe cumpli cu ne.